I weithredu ei hyddewid i ddyleu'r amddiffyniad o gosb resymol. I sicrhau fod plant sy'n gadael gofal yn derbyn gwybodaeth glir am ba arian ychwanegol sydd ar gael iddynt. I sicrhau ei bod yn ymwybodol am bob plentyn sydd yn cael ei addysgu yn y cartref, bod y plant hynny yn cael addysg briodol, a'i bod yn derbyn ei hawl i fod yn ddiogel ac yn iach, a'i bod hefyd yn cael y cyfle i rannu ei barn am yr addysg maen nhw'n derbyn. I sicrhau fod unrhyw blant sy'n cael ei treisio neu sy'n dioddef ymosodiad rhywiol yn derbyn y sylw meddygol sydd angen arnynt yn gyflym ac yn agosach at adre. I helpu pob un plentyn i ddysgu am berthnasau iach a sut mae hyn yn gysylltiedig gyda'i hawliau, fel rhan o'r cwricwlwm newydd. I ddysgu plant am eu hawliau yn rhan o'r cwricwlwm newydd. Dysgu'r cwricwlwm mewn ffordd sydd wedi ei seilio ar hawliau plant ac i gynnwys plant wrth greu'r cwricwlwm newydd. Sicrhau fod pob person ifanc lan at 18 oed yn elwa o fy ngherdyn teithio ac yn gwneud hi'n rwyddach i bob grŵp o bobl ifanc fedru elwa ohono. I sicrhau fod y cyfarwyddyd newydd ar gwrthfwlio yn helpu ysgolion i ddatblygu strategaethau gwrthfwlio cryf wedi ei datblygu gyda phobl ifanc, sydd yn cyd-fynd gydag ethos ehangach yr ysgol sy'n hyrwyddo iechyd emosiynol a lles. I helpu swyddogion cyswllt yr heddlu i barhau gyda'i gwaith da mewn ysgolion ac i gysylltu'r gwaith hwnnw gyda'r cwricwlwm newydd. I wneud yn siŵr bod cyrff fel gwasanaethau iechyd meddwl, gweithwyr cymdeithasol ac ysgolion yn gweithio gyda'i gilydd i helpu plant gyda'i iechyd meddwl. I sicrhau fod plant sydd angen symud o'r cartref i gael yr help sydd angen arnynt, yn medru aros o fewn Cymru ac yn byw yn agosach at eu teuluoedd. Ac yn olaf, eiriolwyr yw'r bobl sydd yn helpu plant sicrhau eu bod yn cael dweud ei dweud, ar faterion sy'n ei effeithio nhw. Mae cynnydd da wedi ei wneud ar gael eiriolwyr ar gyfer plant sydd â gweithwyr cymdeithasol. Mae hyn nawr angen cael ei wneud yn gyfraith. Mae hefyd angen ei wneud yn rwyddach i ddod o hyd i eiriolwyr mewn ysbytai a mannau eraill sy'n ymwneud â iechyd.